Tabarukayo munywani waitu omu Kahuumure ako, puroguraamu ekiri Sisiimuka kandi ekiri ky'Obutungi Charity omuheereza. Twayegaranjura omu kashonshorekye kaitu ak'abagyenyi kandi nk'oku twakwanjuriire twine omunyabiragiro Eliakim Kapson aha nshonga ezikwatiraine na Local Council Courts ninga shi LC Courts. Naija kutushoboororera eki ziri, nizishangwa nkahi, nizifomingwa zita then Na bwanyima tugumizemu nitumubuuza ebibuuzo kugira ngu naiwe ori okwo oshutami obaase kugira eki waihamu okyetegyereze. Waaba otuura noozitambuutsya amaisho kandi ziine omugasho, I think you will noija kuba noobyakiira nk'oku biine kuba biri. Nyikiriza tumwakiire ayeyanjure tutandikireho. Twakwakiira sebo. Webare munonga kunyakiira munywani wangye Charity. Eiziina ni Eliakim Atumanya Kapson. Nzaarwa Kanyampuumu Nyakoko Kajari omuri Ntungamo District. Ndi lawyer ninga shi omunyabiragiro. Ninshemererwa munonga ahabwa TV West okuteekaho puroguraamu nungi nk'ezi nk'ezi waagambaho ez'okushomesa abanya Uganda, ez'okushomesa abantu boona abarikureeba TV West na munonga aha nshonga egi eya Local Council Courts ninga shi kooti ez'ebyanga. Mbwenu webare munonga munywani wangye okureeta puroguraamu nungi y'okushomesa abanya Uganda ninga shi abantu boona abakutureeba kureeba emigasho ya Local Council Courts. Kandi nka nagambire Sister Charity nti nokunda puroguraamu nungi z'okukwata aha muntu wa butoosha. Mbwenu nikiba kiri kirungi munonga okwija na puroguraamu zeezo ez'okukwata aha muntu waitu wa buriijo. Yeah, nituba nitwenda taata, maama, maawenkuru, tatenkuru, munyaanyazi boona bakyenge ahabw'okuba twena ebi nibiba nibitukwataho. Waagira ngu ni kanso z'ebyanga, ku okugamba ekyanga omanyisa ki? Kooti z'ebyanga, yes. Kooti, ebyanga nimanyisa nk'ebyaro, village, village setting kugira ngu local council courts nk'oku orikuzihurira kugira ngu ekooti erikubaasa okuhurira emishango y'abantu ba butoosha anyonesiize mbwenu egyo emishango yo ya maki yanyoneseza manya omwana yanga kuza aha ishomero manya omuzaire yanga kureeta school fees ogwo omwana yanga kukora ki emishango nk'egyo yanteera yanjuma kugira ngu emishango egyo ebanze Yanshwerera omukazi. Kandi ka nibyo ebyo nibyo ebyo omanya hati nangwa bamushanga nkahi bamushanga naagira ata hati egyo emishango egyo niyo erikutandikira omu Local Council Courts nangwa n'ey'amataka nayo eriho. Okufurura emigorora. Aha webare munonga ensharo kugira ngu yakurura ensharo yangye yagitooza hariya eki ekibanja tata akakiipiire yaaza omu rutookye rwangye niinye babaire barutsigiire na n'okumanywa eby'obuhangwa mbwenu za customary ezo waine ezo enshonga na na eza family nk'oku waazigamba manya baahukaine n'omukazi we ninga ti mukazi we, omukazi we n'oha, ezo enshonga ezo nizo bakubanza omu Local Council Courts kugira ngu abantu Local Council Courts n'ez'okushanga ngu chairman wa LC1 aha village ziine level kugira ngu aha village Ninga shi aha seero ey'okugira ngu egi niyo LC1 yangye, kooti neetandikira aha level egyo kugira ngu ba nanka chairman berondemu chairman, vice n'akakiiko bo bakore kooti eraaze kushara emishango y'abantu. Tihokukoma aha village. Aho tinakyenga. Bo nibo bakwerondamu ka ningira ngu enshonga ezi niziba zirimu ebiragiro, niziba zirimu okugira ngu nanka ebiragiro haine eki arikubimanyaho, then ka ningira ngu omuntu naaba aine kuba akishomire, then naaba atairweho na n'amateeka. Itwe nitwekoreramu omurimo gwaitu. Nka kimwe nimuba muri ab'akakiiko ka LC1. Oh yes. Ab'akakiiko ka LC1 abo nibo bakufominga ki? Nibo bakufominga kooti. Ow'egomborora nimwe nibarondamu bagira ngu egi niyo kooti eraabe neekora emishango ya ya LC. Hati bamanya ngu egi niyo composition ya LC1 kooti. Egomborora eba neekimanya, chairman w'egomborora aba naakimanya, parish chief aba naakimanya, I mean chairman wa LC2 aba naakimanya bagira ngu kooti ya LC1 Ni chairman, vice we n'ogu, secretary n'ogu, member n'ogu aha kakiiko ka LC1 ninga shi I mean aha omu kooti ya LC1. Yes. Tekukoma aha LC1 yonka na na LC2 aha muruka ei bakweta parish nayo nibateekaho ki? Kooti. Egyo eba eya parish. Bakiriga aho baza aha gomborora. Ninga ei waakubaasa kweta nka division oba town council mbwenu kugira ngu egomborora nayo ebe eine kooti yaayo. Wabanza aha LC1, ku warugaho waza LC2, naho bagiraho kooti. Ku waruga LC2 waza LC3, naho bagiraho aha gomborora bagiraho Egyo niyo kooti. sub-county kuri Egyo niyo gomborora, sub-county. Egyo niyo gomborora, nayo abaruho kooti. So kooti ezi niziba ziri ez'ebyanga, haza omugasho gwazo munonga n'okugarukanisa abantu. Nikyo kikuru munonga kugira ngu enshonga z'abantu bazihurire, mbwenu bazimare ekitaka. Nikyo bagamba ngu enshonga zanyu muzimare ekitaka. Tugira ngu okuzimara ekitaka ngu nibaza kukusingisa omushango, ngu bakusingisa omushango, kugira ngu enshonga zanyu mbwenu bakwenda ngu enshonga mubaase kuzimarira aho, mubaase kureconcilinga. Ahabw'okuba ku orikuza kureeba nanka amaani agu baine okukira munonga eki bakaba bagamba kugira ngu mureke ngu abantu bagarukana, abantu bakwatanisa, mbwenu bareconcilinga bagarukana. Hati turi ahari ekyo purpose ninga shi ahabwaki bataireho ezo local council courts, kugira ngu obushonga butandikire aho. Then eky'amataka eki naaningambaho n'eky'okugira ngu hariho amataka aga agataine byapa. Ahabw'okuba n'enshonga nkuru munonga kwenda ngu bagimanye kugira ngu nk'oku twagira ngu nibakora aha nshonga ki, enshonga z'amataka. Amataka agu barikukoraho n'agataine byapa. Kwonka washanga enshonga zashamu ngu aine title, hakimikorera akasimba ekitooma, tuhandiike endagaano yaitu, ninsharira aha, nasharira hariya, taine kyapa. Nsharira hariya omu kiko. Nisharira hariya omu kiko ngu omugorora kaguru hariya nkaba ntaireho ekitooma. Ezo ezo enshonga nizo ezi barikukoramu. Kwonka ku hakuzamu ekyapa, ngu hati ngu eitaka eri riine ekyapa, ninga shi omuntu akozire ekyapa, hati nibiba byaza omu kooti, nibiba bitakiri bya LC. Egyo niyo enshonga enkuru aha mataka, kutari kugira ngu aba LC, ahabw'okuba tureeba emishango mingi erikwija omu kooti, oshanga ngu ba LC bakaza omu nshonga y'amataka gaine ebyapa. Mwana nibabaasa kuzihendera abantu bakahendera gye. It is fine. It's okay, ahabw'okuba abantu waabatebeekanisa baikirizana Nikyo tukwenda. Babirugaho. Kwonka haazamu akavuyo, niba omuntu naappealinga ninga shi nibashazamu ki encwamu yawe y'omushango. Mbwenu kugira ngu iwe LC wari omushango gwazamu ekyapa, ogwo Hariho n'abo abakuzitira emihanda yaitu erikuza aha iziba. Aha gyekyo, ezo narizo enshonga kugira ngu omuhanda gukaba guri aha, manya yaguzitira, manya yagukinga, kandi omuhanda gukaba gutwireho, ezo enshonga nabo nimubaza muzitwara omu ba LC. Aba LC babanza kukora ki? Babanza kuzihurira. Anjumire, antiire, akaba agize ngu muhingire omusiri, twikiriziine sente zikwingana ziti, tiyanshashura, akaba ampangiise omwanya gweye kuhingaho, kunza kwimuka omu kasheeshe nshanga atiireho abandi abapangisa, ezo nizo nshanga atiireho abandi, bambi bakora. Ati nyowe tukaba twikiriziine ngu tukoreho season 2, nakoraho season 1. Ati mbwenu hati twaza nkahi? Hati oku bakuza omu kooti kugira ngu iwe ezo enshonga washanga wayeshanga omu nshonga zityo, nooza nkahi? Noobahandiikira. Aba kooti y'ekyaro. Abo aba kooti y'ekyaro noohandiika, otakumanya kuhandiika noozayo. Because that was my next question. Otura nootushoborora, manya noohandiika, manya ohandiikire oha, ninga orabire owa lawyer kurabiramu, then ebintu abikutwarira omu maisho. Mbwenu hati nakyera owa LC1 aha muryango, atakiimukire nateera kooti nti ija oreebe omukazi wangye oku bamugyendana. Hati Procedure ne hamwe n'okutwarira hamwe. Hati kwoku washanga oine enshonga nk'ezo, noozayo owa LC1, owa chairman. Waaba noobaasa kuhandiika, obiteeka omu mihandiiki, obimugambira, abiteeka. Otakumanya kuhandiika, obimuteekyerereza, niba baine secretary, baine chairman, baine vice. Nzayo obutunu. Ozayo obutunu, omuteekyerereza enshonga zaawe, abihandiika. Ageza kubikuhandiika, abikushomeramu. Enshonga yawe ei wareeta negamba eti n'eti, hakabaho eki n'eki, twakora eki n'eki, wakora eki n'eki, mbwenu ezo nizo nshonga zaawe ezi wareeta. Noikirizana nabyo ebi wanshoboorora nibyo nakushomera ye nibyo ebi. Asayininga ninga ateekaho enkinkumu kwereka ngu iwe egi niyo complaint yawe ei waatayo, Ei wagireeta. Niyo omushango gwawe gu wareeta omu kooti egyo. Nyowe ndinzire semanisi ahe Hati kwiza. aho okiheza kuteekayo omushango gwawe, hati haine okuba wahababira oti mbwenu ahababire Eliakimu hanyonesiize akozire eki. Hati bamuhandikire ekibara. Kyabakuntuma. Bakuntuma aha kooti y'ekyaro. Bamuhandikira semanizi chairman, bagimwoherereza. N'ekiragiro ngu bampandiikire ninga bayenda mbanteerere Bana akasimu. Bakuteerera esimu, bana nibakuhandikira, kwonka okuhandikira n'okworeka atakagira ati nyowe kantarikumanya ngu akanteerera esimu nkadama mukamayo, kwonka kuba kuhandikira omuntu yagikureetera ebaraha, hati ogyakiira bakugira ngu izooba nariti, abamwe nibakuteeraho izooba, Eryo oine izooba kwija. Riti, shaaha ziti, oije omu kooti ohurire enshonga zaawe. Ekibaraga ninye mwakiha nayenda tinkukitagura nkagaruka nkworeka ngu tindakireebire. Akashatu bo nibateeka akakiiko kworeka ngu oriya bakakora ki? Bakamuheereza. Kugira ngu bakamuheereza ibara. Nomanya LC nari neighbor. Noshanga nari nka neighbor ari nk'amaju nk'abiri ashatu aho. Kasho ndiyo nimbuuriza ogwo arikuza kukitagura. Ku orakitagure nobiiha abo Hati kukitagura nibakimanya torakitagwire, kwonka nabwo hati ba chairman nabo nibaba nibakimanya ngu waazayo omuntu waakimuheereza, baateera nk'ebishushani orikukimuheereza, ninga baakureeba ngu waayanga ninga waikiriza ebaruha waagitunga. Ninga n'eki waagamba akuteerera esimu, yaakuteerera esimu agamba ati haza hariho nk'enshonga zi na zi, nangwa atakuteire n'esimu naaza kukubugana omu busenta, akubugana omu busenta ati haza eizooba riti na riti bakuteire emishango, ee hati oije omu kooti. Okiija omu kooti hati niiwe bahabire omushango. Ku okwija omu kooti iwe bahabire omushango, hati niiwe oteekamu okwehozaho kwawe omu buhandiikye. Niiwe oha statement. Ee, okaba wabimanya shi ka ni statement n'obundi. Oyehozaho ebi arikugamba nambeeherera bikagyenda biti na biti ririri, ah obuhandiike niiwe obubaheereza. Hati aho henyine kooti yaashutama neehurira enshonga zaanyu. Etandika kuzihurira, mbwenu shi hati iwe oine bujurizi ki, mbwenu shi ogu yaanagamba ki, mbwenu bikagyenda bita? Hati bo mbwenu batandika kuhurira omushango already, baatandikire kuguhurira, hati bacwamu. Kurugiirira omushango oku baaguhurira, waaba oine abajurizi obareeta, ogu agamba eki, ogu agamba kiriya. Haza ezo kooti nibagira ngu zibe ziri butunu ziri batakazigira ngu batuzibire abantu okuhikaho, shana zaaba ziri zaaba ziri enshonga z'amaka. Zaaba ziri enshonga z'amaka ahu abantu noogira oti ah reka tubihurikize omushaija n'omukazi we enshonga ezi baine. Zaaba ziri eza nyonesiize ensharo ah ezo nibaikiriza abantu okuzaho bakakora ki? Bakahurikiza kooti bakahurira oku muriyo nimushara enshonga. Hati bakiheza kusharamu bakimanya bakibara kuhurira enshonga zaanyu hati nibacwamu kurugiirira obujurizi obu waareeta n'obu ebi yaahababa. Hati egyo kooti ey'okubanza eya LC one tibashobora kuba bari nk'abantu bataano akakiiko mbwenu abari aha kooti. Hati bahurira enshonga zaanyu, chairman, vice ariho, mbwenu boona batandika kuhurira enshonga zaanyu. Kurugiirira oku bakweyetegyereza oku bakuma kucwamu. Bakwetegyereza kucwamu, hati mbwenu bahurira ogu yuha waza waanogamba ki kurugiirira oku waahurira okushanga hati oriya nawe agamba. Hati nyowe kurugiirira omushango nigumusinga, n'ogu ondiijo ati omushango nigumusinga, hati bagyenda n'eky'abaingi. Hati kurugiirira oku yaagamba eki n'eki n'eki, ngaha ogu omushango gukora ki? Nigumusinga. Hati oshange enamba yaaba mpango. Aba nibacwamu ab'akakiiko, buri omwe naaheereza eki yaateekateeka, eki yaareeba. Kurugiirira iwe oku waakora ki. Then abaingi bakigusingisa nanka gwa gwamusinga. Hati kwonka obwire complaint ezibaire niziija kushanga ngu chairman we naayenda kubyemariirira omushango abe niwe yaagusharamu. Kandi we chairman ashemereire kuba bashutami nk'akakiiko, bashutami nk'akakiiko ka kooti. Ka LC one kahurire enshonga z'abantu kandi bacwe emanja z'oburyo bakumanya ngu aa obujulizi obu wareeta nibukusingisa omushango ninga nibukusinga. Ekindi enshonga nkuru aho aha kooti, chairman yaaba ari omukazi, vice we ashemereire kuba ari omushaija. Vice wa chairman. For gender balance purposes. Ntabitamu feeling ahabw'okugira ngu omukazi niwe yaatabaza. Kandi chairman yaaba ari omushaija, Vice abe omukazi. Then aha kakiiko at least bashemereire kuba bari abakazi babiri. Baaba bari omuri abantu bataano, babiri bashemereire kuba bari abakazi. Nibateebwa kuba bari bataano? Eeh, eeh bashemereire kuba bari bataano. Baaba bana nihabaho ki? Kashatu aho kubaza kucwamu hariya, haagira obutaikirizana, mwabalansinga mwena, ogu yaagamba eki ogu yaagamba kiriya. Hati orikurugaho omwe baashanga hai kandi iwe noogamba ki kugira ngu omu bantu bataano, kooti yeshitamire abantu bataano, Nomanya ngu aba Yesu na no tibakingana ahabw'okuba n'abantu bataano. So haine abara Oh, yeah. haine abarakora eki hati bareeba kurugiirira omushango ogu baagucwa nikwo ogwo. Aho omushango ahi baagucwera waaba otamatiire, bo bariya ku bakukucwera omushango bakugambira mbwenu kurugiirira omushango ogu baakureeta twaza kukuheereza ekiheneserezo ninga shi ekibonererezo eki twaza kukuheereza omu kiite. Egyo niyo barikweta compensation. Kugira ngu omu compensating ekintu ebi ebi osiisire. Nikwo okukiita nitukumanya mwamenya ki. Wamukiita kurugiirira enshonga oku bagicwamu. Ninga shi bagire ngu mugarure omu mbeera ezi yaabaire ogaruraho. Owanyoneseza muhogo yangye agyende aronde ebiti bya muhogo aije asimbe muhogo. Asimbe muhogo. Agigarure. Nangwa okugaruraho ninteekateeka nikiba kiri nk'okushanga ngu yaakutiiza egaari, iwe egaari waaginaga. Ninga hine oku wagira ngu egaari ye ninga omuhoro gwe gugarireho, gugure ogugarireho. Ninga gikorese ogigarure omu Ninga ogikorese ogigarure omu buteeka. Mbwenu kugira ngu bakugarure omu mbeera ei wabaire orimu. Then ningira compensation neyo kushanga ngu nk'eki waanogamba yaamuoneseze mubibaremu sente. Kurugiirira emisiri ei yaayona niki niki mubibaremu sente mumuheereze ahabw'okuba takibaasa kukigaruraho ekya muhogo ye yaasiisikara. Ninga shi bagira ngu shashura mbwenu bakubaramu na damages kurugiirira oku orikunaana nawe byashohwize naki hati oshanga byayongyeramu na damages. Then bagira ngu ku haakuba haine sente ezashohwize, costs, ashashure. Kwonka nabwo sente niziba zitari nyingi mbwenu shi omushago gwa LC one oba oteiremu zingahi? Manya naaza kufotokopinga akapapura ninga transport naki, agira ngu aa esente ezi oshohwize azikugarurize. Ninga omukazi niiwe otwire otamushwire, niiwe obaire omwine nk'ogwo oku amwine, mbwenu mureke omukazi aze ahu akwenda. N'ebisha ngu baana nibakishara kugira ngu omukazi akore ki? Aze ahu akwenda. Ayeshariremu ahu arikwenda. Kugira ngu ogu naza kugira ati, n'omukazi wangye, n'ogu ti n'omukazi Ntwire nawe wangye. emyaka 3. Ntwire nawe emyaka 3, ati naanye reka naabaire ntwire nawe. Hati ezo enshonga nizo barikuba nibahurira omanye Abakazi mubajugye babe abanyu. Aha, mbwenu bamanye ngu baafomarayizinga. Hati aho aho nikuba okuheza kucwamu encwamu yaawe y'omushango, bakumanyisa ku oine obugabe bw'okujurira omu kooti ahanyima y'ebiro 14. Hati twamara baaheza kukuha encwamu y'omushango, bakumanyisa ngu haza oine obugabe bw'okujuriza omu LC2 kooti. Kugira ngu ebi baacwamu kube otaikirizana nabyo, kora ki? Eyongyereyo kuri. Eyongyereyo omu kooti. Hati ojuriza. Ojuriza. Obundi aba baamanya munonga. Haawe ebiro 14, ogyenda ojuriza. Hati hariyo ahi barikuba bakuhaire encwamu y'omushango. Tokugiteeka mu nkora omuntu yaagira ati nyowe naaza kujuriza. Hati omuntu ku arikuba kugira ngu omushango gwakusinga, mbwenu murihe ninga shi kora eki n'eki, Ninga mukiite. Mukiite, mushashure sente zeeye, oshemereire kuba niwe nookikora. Ku orikuba otakikozire, nabo nibaza omu ku executinga bumwe n'okugiteeka kureeba ngu encwamu yaawe y'omushango bagiteeka omu nkora. Kureeba ngu baarondamu omuntu oraagyende akaguza ente yaawe akaihamu sente z'okumushashura. Kifuba. Kasha hati omushango gwakusinga, hati manya ngu baashara omushango gwakusinga. Iwe wagira ngu tigwakusinga, Eyongyere ekore nookibaasa. Eyongyereyo. Waaba oteyongyeireyo, baine obugabe bw'okugira ngu aa embuzi ye mugyende mugiguze, ashashure esente. Barondamu omuntu oraagyende akaguza embuzi yaawe, aguze ente yaawe okwihamu ezo esente. Kabyayamba sha. Wareeba ngu iwe Speedman ngu wareeba ngu ebi bariyo nibakugambira tokwikirizana nabyo, teekaho epapura ry'okugira ngu ndiyo niinyija kujurira. Omuntu yaaheza ati kuteekamu ngu yaaza kujurira, hati tokuza kuteekamu ki? Eri encwamu y'omushango tokugiteeka mu nkora. Hati ku okuza omu kooti ezindi etandise eriho aho, ezi ezindi kooti ku okutunga judgement ninga shi encwamu y'omushango, oteekamu ei barikweta appeal, ojurira, haza okiheza kujurira ogaruka oteekamu ebindi ebipapura orikushaba ei barikweta stay ya execution ya judgement kugira ngu egye naajurira kwonka egye encwamu yaanyu y'omushango etakaateibwe omu nkora. Arikushaba kooti kugira ngu bata egyo encwamu y'omushango batakagiteeka omu nkora. Kwonka hati kooti eza butoosha t'okugira ngu obanze kutunga egyo ei barikweta stay ngu bahurire kandi Yaaba encwamu y'omushango bagiteeka omu nkora ninga batagita omu nkora. We kakujurira ati, nibagira ngu aa hati ebyo byakoma ebya LC, kabahurire ki? Kabahurire omushango. Kandi aba LC eteeka nibagira ngu enshonga z'abantu bazihurire omu bwangu, omu speed, Aho n'aho. batakazituuzaho. Kushanga ngu oine omushango gw'okwoneseza, gw'okukura emigorora, gwamanya njumira akozire eki, otokashanga omushango gwatuuraho obwire buraingwa. Ekyo tikikwikirizibwa. Then orurimi rwa kooti. Orw'okukoresa aho Orw'okukoresa omu LC. Orukazi n'orufiire niiwe otarunyongyera. Oine kukoresa orurimi rutari rw'okujumiirana, oine kukoresa orurimi rurungi orunyankore oru bakuhurira omu kooti egyo, omu kyanga ekyo. Kugira ngu ku oreeba ori Kabale nibahurira Orukiga, nirwo oraagambe. Ahu oraabe ori bakugamba Orunyankore nirwo oraagambe. Ku oraabe ori Kasese bakugamba orurimi rwabo nirwo oraagambe. Ku oraabe ori Tororo, ku oraabe ori Oruguru ahabw'okuba n'eihanga ryona. Kugira ngu orurimi rw'ekyanga ekyo nirwo murikukoresa. Haaba hariho omuntu atakwetegyereza orurimi oru baakoresa, nibamureetera orikuvunura. Bamureetera mbwenu shi hati orikuhurira Oruganda n'oha? Obu okoze omushango okanahurira oruganda nka turi owaitu Kajara mbwenu shi hati twakora ki? Barondamu omuntu orikuhurira ki? Oruganda. Oruganda amuvunurira kugira ngu enshonga ezo babaase kukora ki? Babaase Kuzeetegyereza. Abaase kuzeetegyereza. Hati egyo enshonga niyo twaza kugira ngu oriya ku waaheza encwamu y'omushango waajurira, okijurira LC2. Baahurira encwamu y'omushango baagishoma bakareeba nabo niimwe babeeta bareeba oku byagyenzire, nabo babaasa kugira ngu aa nkashi omushango omu LC1 ka yaagushazire gye. Ngu egi encwamu y'omushango ebe niyo yaagyenda. Tokukoma aho, noogumizamu okora ki? Oza omu LC3 aha gomborora nayo oyongyera kujuriza. Mpaka ahu oraabe ori satisfied. Ahu oraabe ori satisfied. Ojuriza, byaba bitatungire hati oruga oze omu kooti ezaitu eza butoosha ez'abaramuzi. Ez'aba magistrates. Ez'aba magistrates nayo eteekayo enshonga zaayo. Kwonka haine obu orikushanga okashanga ngu nituba nitureeba ahu mugacencwire, oshange ekyaro kyona baakyeta. Then enshonga baazireeta aho ahagati y'ekyaro kyona. Hati kandi aho nihaba haabaho ki? Akakiiko nikakaaremirwe nainga nikagabwa katakukora? Baziteeka aha. Beeta ekyaro kyona babata omu centre baba niho baacwera emishango yaanyu. Hati. Involving abandi abantu aba kyaro. Hati nooreeba kooti egi terikuzibira abantu okwija kuhurikiza. Kandi bo nibeerondera omwanya ogu baraakore ki. Kwonka guri omu seero egyo, seero niyo emwe, bagira ngu nituza kushutama aha muruka, nituza kushutama owa chairman, nituza kushutama nk'omu busenta niho turaakorere kooti. Kwonka oreebeke ngu ori omu kyanga ekyo. Hati bakiija batandika kuhurira, tibakuzibira abantu ngu mutaija kuhurikiza. Kwonka kishana byaba biri ebyaki? Eby'amaka. Byaba biri ebya famire eby'amaka hati n'okugira ngu. Ekitagwa akagwisiza akagwe. Naakugwisiza akagwe. Nainga abeeherera nk'omuntu agira ati kaki kani nanka. Hati ebyo nibyo batakwikiriza abantu okukora ki? Okuba engaged. Kwonka ahandi ekyaro kyona nikikora ki? Nikibaasa kuzaho. Kiryoke kwija. Kirize kwonka tikikuinterruptinga kooti. Nikireka bariya bagumizamu. Nikireka bagumizamu bakurira emishango. Mucwe emishango yanyu kwonka itwe oza kugurukayo oti aa oti naabeiha oti ekyo tarakikozire era kya aa. Bo baaba batakweta nk'omujurizi, batakweta nka ki, kwonka nitoza kwemerera kuza kukora ki? Kuteganisa kujurira ebitari byawe. Oshemereire kuguma Kwonka aha shi muramwa. nyeezi kooti ka ninda ngu zaakunkyerereza really. LC1 byarema, LC2 byarema, LC3 tinaabaasa then ni mugasho ki ogu orikureeba ogw'okubaasa kugambira abantu oguri aha Local Council Courts ezi compared okurahuka kuguruka kuza omuri ezi eza ba magistrate okwo ahaiguru? Hati ezi LC courts niziyamba munonga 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 munonga. Eky'okubanza tizikutwara sente nyingi, nizigarukanisa abantu. Wakireeba nizigarukanisa abantu. Nibabamanya nibamanya obushongashonga bwanyu obu mwine. So nyowe ningira aha burungi abantu abatarikukunda kugira ngu bakuratirire emishango baaza omu mishango mingi, mwaza omu LC1 mukatandikira enshonga zanyu zitari kugira ngu n'enshonga za sente nyingi, ziri enshonga nkye, nimbaja 2000, n'emitwaro 30, manya yaagire kukora emirimo yangye. Hati egi emishango tihaine oku ndikubagyeza naaza kugitwara omu kooti y'ahaiguru. Mugira ngu ezi nshonga muzimare ekitaka. Nangwa na waaza omu kooti, hariho obu orikuza omu kooti bakagira ngu aa. Mbaze mugarukeyo enshonga muzibe. Nongo ninga omwe muze n'aha poliisi. Mugira ngu Mbaze muze omu ba LC. Muze omu ba LC bahurire enshonga zanyu. Kugira ngu aba LC ezi enshonga muba nimubareba ngu n'enshonga ezi murikubaasa kumara. Mbwenu abantu nituba encouraginga ngu bazikorese ahabw'okugira ngu nizibagarukanisa, nizigarikanisa abantu kandi ziihaho na n'emikyenjano y'obwangane, y'okweshukana omu kooti nankahi oriyo nootamu sente. Ahabw'okuba ezo kooti tizikwetaaga lawyer. Tokwetaaga ngu nyowe nze gura Eliakimu aze okumporeza omushango gwa LC. Shana. Nyowe nimbanja ekyabiri, yena kumushashura ekyashatu. Ate nimba nimbara. Ah, just nanimpereza ekizaakora. Yeah, naija ati, ah, kasente ezo nabaasa kugira ati mpa 30,000 ya transport ey'okwija Kanyampungu. Kukoreza omushango. Ah, oraza omushango kandi ogw'emitwaro 20 rundi 30,000. So you don't involve your Tokwetaaga lawyer omu mishango ya LC. Aho nimuzaho kandi nabwe tibakuza omu bwa technicality obwo obucuukucuuku manya omushango waaguhoza ota, manya ogu tashemereire kuba naaha obujurizi, manya ki aa bo nibahurira enshonga zaanyu bazicwamu z'okubatebeekanisa. Mwaba satisfied ah muba mwatamba. So nibyenda akasente kakye that is one. Then ahu enshonga looya ahu arikwetengyera niwashanga baaba baine ezi barikweta by-laws ninga shi ago amateeka agu barikuba bataireho nka kanso Agu barikweteeraho agu barikuba bataireho kandi kwonka gari recognised barikugira ngu n'amateeka agariho itwe agu turikutamburiraho omu kyanga kyaitu. Nangwa otarikwenda itwe tukagataho. Tukagataho n'eiteeka. Ruriho mbwenu bakaryendosinga bariteekaho omukono. Nk'okushanga waahenda eryo iteeka, hati aho noorikuba noyetagira ki? Looya. Haza egyo emishango emingi nabo bari nibagisindika nkahi? Omu kooti. Kooti. Bagira ngu aa mwirooko muze omu kooti mbe niho mwaza kuhoreza enshonga zaanyu. Kushanga obushonga obu mwakorera ki? Obu mwakorera aho. Noza kushanga ngu ezo ku waahenda ago amateeka, baakutwara omu kooti. Hati bakikutwara omu kooti mbwenu hati ozayo oza kukora ki? Oza kuhoza emishango yaawe nka butoosha. Ahabw'okuba hati baakwihayo okwe baakutwara omu kooti. Aho tikyamanyisa ngu ninza kuronda Hati aho noine kuza kuronda lawyer ahabw'okuba. Abari aha internship ahabw'okuba twareeba ngu tibya mingi tibikwetenga kurabanamu munonga. Aho nyine kuba nindonda lawyer owa kika ki in any case. Hati lawyer ow'okuronda, lawyer weena orikuza kuhoza omushango ashemereire kuba aine ebi barikweta practicing certificate ninga shi license. Hariho okushanga ku orikuheza law school ninga shi waheza law, tikirikumanyisa ngu hati iwe ngu nooza kuba ori lawyer w'okuhoza emishango. Hariho ogu n'omushomo ogw'okukora ogu barikweta Law Development Centre. Okizaho bakuheereza LDC, bakuheereza ei barikweta practicing certificate, license y'okukwikiriza okuza kuhoza emishango omu kooti. Mbwenu nabwo nikiba kiri kirungi, nikiba kirungi kugira ngu lawyer ou waaza kuronda naikirizibwa kuza omu kooti. Kwonka hati oza ogira oti, ah Rweshuura akanshaba sente nyingi na n'oriya nanka mutabani wa nanka nawe kanurooya. Iwe naashoma waaba kye. Oti nawe kanurooya, oti iwe kandi we akayanja ngu mpeereze ekiikumi naaza kumporeza. Hati oshanga ataine ki? Ataine certificate egyo. Okay. Kwonka shi niinyenda tugarukeho kakye ahanyima. Hati mwanyeta imwe aba LC1. Ayii nimbamanya. If anything neeka ei nyine neekira eyaanyu ngu ori LC1 ngu nooza kunyeta nonkora ki? Niinye naabateereireho na n'eiziba hariya ahaifo amaizi ag'ekyaro kyona garikunywa niinye naazitaireho. Then noihaho obushoboorozi bw'okunyeta ngu ori LC1. Hati mwanyeta naayanga. Then what happens to me? Aha, hati ku orikweta bakanga nangwa wareeta enshonga nungi. Aho ei ba, noomanya hariya twaba nitugamba encwamu y'omushango. Ku waacwamu encwamu y'omushango ngu za kushashura sente okanga. Oti mbwenu nyowe nimuza kunkora ki? Ka tugire ngu waija baakucwera omushango waayanga. Eiteeka nirigira chairman nainga shi kooti egi eyaacwa omushango emanyise omuramuzi wa kooti, chief magistrate. Ow'okutandikirwaho. Hariya egi kooti erikutandikirwaho ya kooti mbwenu ez'abaramuzi ei barikuba bashutami. Hati twinemu encwamu yaitu y'omushango, ogwo omuntu tumucwereire ngu ashashure sente z'omuntu, yaazinyaga kifuba nainga shi taziine. Hati bo bariya niba issuinga ebi barikweta warrant of arrest kugira ngu bakukwate bakucommittinge omu civil prison. Ka byaba serious. Hati nibiba byaba serious manya bagira ngu sente azishashwire bagira ngu aa hati kooti y'ekyaro teine kihome ky'okukukomeramu. Teine pooriisi ngu yakuteeka aha pooriisi yaayo. So kandi eki emishango ei oriyo nookora n'emishango eya egi ei twatugamba eya civil. So noogitwara omu kooti owa chief magistrate. N'eya kitaka. N'eya kitaka. Hati we ashohoze ekihandiiko ky'okugira ngu bakukwate, bakiza kukwata bakureeta omu maisho ge, akusindika nkahi? Mbwenu akusindika omu kihome. Bakukomitinga omu civil prison kuhitsya ahu oraashashurire nainga ei murinde kuhendera enshonga zaanyu. So nikyo N'obu naazayo bakancweramu kwonka nkanga kukora eki bancweramu. Eki baakucweramu. Hati hariho ei baakweta. Nkanga. Bakakweta okanga okagijeemera kooti. Bakakweta okanga okagijeemera kooti. Omuntu eky'okumuhabura n'okumugira ngu irooko omutware nkahi? Omu kooti ziriya. Omutware omu kooti ziriya enkuru. Ahabw'okuba hati hariya bo barenda nibahurira enshonga bacwamu omushango. Kwonka obwire obwingi oku bacwamu omushango oshanga omuntu yaagira ati nyowe tibarampurikiize, nyowe nkaba ntariho. Kwonka nabo bagumizamu omu maisho bahurira omushango. Nka buriijo oku hataba omushango bakikweta okanga bo bakagumizamu. Bakahurira obujurizi bw'ori bakuba bayereka nanka chairman akakuterera esimu wayanga ebaruha bakagiruka bayanga mbwenu hariho obujurizi bw'okumara bw'okwereka ngu bakakusavinga empapura z'okukweta omu kooti wagijemera. So bo bakucweramu bakworeka eki oine kuba nokora n'obu ori otaije. Bagumizamu n'omushango bagucweramu bagugira ngu nikyo eki ngu ogu omushango nigwo twazamu. Naiwe araabe yakufunza hati oine kuza nkahi? Nooza kujurira nainga shi oze omu kooti. Hati bariya Kwonka omushango n'ogw'okwenesa. Hati hurira ehi twahika. Ewe. Kandi mwakubaire mwamiza kuguma, mwamiza, mwamiza kwikirizana, hati oshanga enshonga mwakora ki? Enshonga mwagimarira aho. Kwonka kugira ngu mwenu mwena mwagira emitwe mihango, nainga oriya yaagira omutwe muhango ati, Aa, ati nyowe tinkuza kuza ati kandi niki eki waagamba ati mbwenu shi hati bo bariya nibankiza ki? Ati. Konka naine ekitiinisa kye ky'okuba na. Okay. Hati aho ahayetenga enshonga za lawyer, ahayetenga lawyer. Mbwenu mazima okuba sincere, lawyer we tinamubaasa. Kwonka niinyenda oburingaaniza. Mbwenu aho omuntu aho naabaasa kutunga ata obuhwezi kugira ngu agumizemu nawe omushango gwe guhwe? Rooya arikwetengyerwa tinkumubaasa. Hati hariho ebitongore ebirikuheereza legal advice ninga legal aid ya busha abu barikweta ba legal aid mbwenu abarikuha pro bono service. Oh yes, yes. Hariho ebitongore ebitari bya gavumenti birikuyamba abantu. Ebikuhorereza abooro mbwenu. Bamare modro. Natakwenda kushara ati nyowe tinza sente ati kanze kuronda abamaki ninga shi kanze kuronda ababusha. Hati bariho abo abokuhorereza abantu kurugira omushango ogu oine. Hati na wahika aha kooti nibamba bamanya wahika okagira oti nyowe tindikubaasa lawyer oti nakubaire niinyenda ekitongore eky'okuyamba aha mushango gwangye kitashashwirwe. Hati aho niho orikuza omu kuronda abaki aba legal aid, pro bono, ab'okukuhorereza otashashwire. Nk'ebitongore ebi orikuba noohurira bakugambaho, ebyo nibyo orikuzamu, waahika kooti okabagambira, bo ba clerk abo nibaba batwire nibabimanya. Nibaba baine n'enamba zaabo z'esimu. N'omuramuzi wenka naaba naabamanya ahabw'okuba nibazayo, naakuha enamba agira ati hati irooko ohikiirire ekitongore nanka za omu ofiisi egi. Ninga mukwetera nyine. Naamuteera esimu naamukwetera ati reeba ba client baawe ahabw'okuba nibaba batwireho bakuyamba abantu omu nshonga ezo. Okay. Twine Omwami Eliakim Kapson omunyabiragiro mwete lawyer kandi ariyo natuganirira aha nshonga za kooti ezi ezaitu eza kyaro, Local Council Courts ninga shi eza LC, oku oine kuba nozitwaza, ahabw'enki ziriho, omugasho gwazo, ni ryari obu oine kuba nozizamu n'ebindi n'ebindi. Kwonka mbwenu nimwija kutwikiriza aha sikonda egi tubanze twahumuramu kakye karingane. Tikuza kutuurayo buzima kandi nimba ngu ebintu ebi nonda kubikyenga okabimarayo. Mbwenu nitwija kuba nitugaruka nawe ahanyima y'obutumwa bw'abashuubuzi obu, reero na bwanyima tumubuuze iwe eky'okuhurira ngu titwakabuurize tukikiineyo nituza kukibuuza. Otarugaho, guma naitwe puroguraamu ekiri Sisiimuka. Nitukutabaarisa Muka w'omurako. Tukiine Eliakim Kapson, lawyer, omunyabiragiro, ariyo naatuganirira aha Local Council Courts, kooti ezaitu ez'ebyaro. Turiyo nitureeba oku ziine kuba nizigyenda. Eki orikwenda kwongyeraho aho sebo then nkabona nkakubuuza ekindi. Iwe eky'okuhurira shaija nooyenda kutu. Eki nanyenda kwongyera n'eky'okugira ngu abantu nibaikirizibwa kureeta abajurizi. Kandi na n'egyo kooti y'ekyaro waaba oine omujurizi neemuhandiikira ebaruha emweta ku aija okuha obujurizi. Kugira ngu yaija oheereze obujurizi bwona obu oine aha nshonga egyo. Ntobwanteera nka ndi aha iziba, kandi mutabani wa nanka aka yaahikaho aka ariyo naataha. Hati obwo omuntu aija akuheerezaho ki? Obujurizi. Then ekindi hariyo eki twaba nitugambaho kyaba kikwatiraine aha muntu ow'okumuheereza empapura ze yaazanga tiyaazakiira, noobaasa kukwata orwo orupapura orw'okumweta aha kooti orubambe Ninga namuronda yabura nakyera aguruka agyenda agyire kukora agaruke ekiro. Omu ka ye washangayo omwana mukuru w'emyaka nka 18 n'okugarura ahaiguru ninga shi omukazi we nabaasa kugyakiira ebaruha agisayiningeho. Ninga shi ogiteeke omu mwanya ogw'okureeba ngu naaza kureeba, oba ogiteeka nk'aha geeti ye, oba ogiteeka nk'aha dirisa y'ekishengye oba aha rwigi okiteekaho okibambaho. Yakureebwa bariraana ntakagireebire. Ngibamba nk'aha rwigi rwe. Ogibamba aha rwigi, weena esimu nke za fura ogiteere ekishare obeere Oyoreka ngu okagitayo. Nkagitayo okagiteeka aha nju yaawe. Mbwenu nayo nibambara. Takaabura kugireeba egyo. Takaabura kugireeba. Abantu nibagamba ngu noobaasa kumuheereza omu ngyero nk'egyo. Kwonka shi nyowe ka naareeba omushango ogu naatunga, naagutunga na tata, naagutunga na tatento, kandi ka yaaba omunyabuzaare ataahwa aho aho nihaija hatwazibwa hata for example? Hati kw'okuba nabwo waagutunga n'omunyabuzaare waawe okamutwara omu kooti kandi okashanga ngu niwe ari nk'aha kakiiko, okashanga ngu shente yaawe niwe ari Aine aha influence kuriya, niwe ari aha kakiiko, niwe orikufa nawe. Hati of course nka kooti zoona nibagira ngu tihashemereire kuba nihazamu bias ninga shi kushanga omuntu yaagwera orubaju. Ahabw'okuba ekyo nayo yaagireeta nk'enshonga y'okugira ngu yaagwera orubaju, egyo nayo nooshanga batagihurikiza gye. Kwonka iwe wareeba ngu iwe nk'ori aha kakiiko, ogwo omushango tooza kugushara nk'oku kirikubaasika nainga shi nooza kugwera orubaju. Iwe noosharamu ogire oti hati noomanya oti nyowe egi enshonga tindagizemu ahabw'enshonga nanka na nanka. Nainga shi ogire oti ninza kuzishara kwonka omu buringaaniza ahabw'okuba nk'eki twagamba, decision eyaawe nainga shi okucwamu okwawe tikwo kuba kuri kamara byona. Iwe nooshara ebyawe na bariya bashara ebyabo. Iwe kurugiirira oku waareeba, ogira oti hati omushango nkagukora n'obu araabe ari muhara waawe ori ishento nainga ishenkazi, mbwenu nabwe nibabireebera omu ango egyo. Haza oshanga nikwo na muri abanyabuzaare muri omu seera emwe, ori aha kooti n'omunyabuzaare waawe kandi niwe oyonesiize oti mbwenu naaza kuncwera omushango. Hati egyo enshonga noogireeta kwonka nabo nibareeba kugira ngu okurugiirira oku yaacwamu omushango, Tikugira ngu yaagucwa arikugwera orubaju. Kandi nabwo yaaba naaraara naaza kucwa orubaju naagira ati, Hati omushango ogu ka ngurugyemu, ka tuguheereze nka LC tu ebe niyo yaaguhurira. Kugira ngu babe mbwenu ogire oti ogu omushango turaguzemu, ka bagutware aha level endiijo. Kwonka hati hariho ahandi ahu naateekateeka. Nooza kushanga oshanga nitwatana. Turi za seeri ibiri. Owaanshaagiza ari omu seeri eriya, kandi nyowe ndi omu seeri egi. Mbwenu aho nituronda nk'aha aha rusharasharo ab'okubaija na n'ab'okubaija what happens? Hati ogwo ou orikuba yaakushaagiza, iwe orikuba waahaba omushango nooguhababa omushango ahi gwaba, omushango gwaba omu seeri yaawe. Iwe niiwe oriyo nooteekayo, noohaba omu seeri yaawe. Hati ou bariya bamweta, nibwo araabe ari omu seeri endiijo, ari owa LC endiijo, bamweta okuhurira omushango. Hati omushango gumwe bareeba gukakorwa nkahi, gwaba nkahi. Hati kuba gwakoriirwe, ku mwe mwakozire endagaano y'okwombera orutookye, orutookye n'orwa nanka, nainga shi ou wanyagire ari omu seeri egyo, we niwe aine complaint nainga shi niwe arikuhababa, naahababa omu seeri yeeye. Kandi ku naakuba naabentaayaayire omu seeri ey'owaabo akanteererayo, naho naho ahi ngutwara okwe? Aa, nooguteeka, still iwe orikuhababa, n'onu ohababa orikurugiirira ahu orikuruga. Hati we oriya obujurizi burugayo. Obujuzi burugayo niho orikutandikira aho. Hati wareeba ngu omushango kurugiirira oku gwabaire gukaba nk'omu seera endiijo, hati bo nkaba chairman nibabaasa kushutama kugira ngu kurugiirira omushango oku gwabaire omu seera egi, omushango nimubaasa kuguhurikiza ninga shi gumizamu muhurikize omushango ninga shi mugujurize muguteeke omu LC ya kangahi? Omu LC ya kabiri. Okay. Then haine obu orikushanga okashanga ngu niinye naakora omushango, oriya niwe yanshaagiza kwonka still Niwe yagaruka akakyera akaza omu mbuga z'amateeka. Hati aho nashanga yantangireyo. Aho nibyija bitwazibwa bita kuri aha local council? Hati hariyo aho ahi omuntu yakuhababira akagira ati nyowe niwe anshagize ati kwonka akaire kakahika kakubeherera. Hati niiwe ku orikuzayo we otaireyo okwetongwitwa kwawe niiwe noimukizamu omushango gwawe. Oti ebi arikukora byona byona n'ebishuba ebi arikugamba, amazima n'aga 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 n'aga. Hati oba wateekayo ei bakweta defense yaawe, okwehoza okagira ngu n'ebishuba, ebi arikugamba byona n'ebishuba, hati naiwe okateekamu ki? Hati naanye ntabaaza. Hati naiwe otabaaza. Hati mucuba nimuhoza kugira ngu n'eizooba ri baabaheereza, hati waaba nti oine abajulizi baawe, babahurira. Nikyo kimwe nikyo kimwe na n'ezi ezindi kooti kugira ngu omuntu naabaasa kukuhababira kwonka nookora ki? Nooteeka ebi barikweta counter claim mbwenu iwe oteekayo okwehozaho kwawe nainga shi okuhababa kwawe kutari kwehozaho. Kwonka shi nyowe ka nareeba ebintu birikubaasa kugira impact mbi aha kyaro ahabw'okuba chairman mazima yancwera omushango, noogira ngu ebintu tibikubaasa kuraara byahindagutira communities zaitu, nooreeba ngu ziri necessary kwo kwo ziine kuba ziriho? Nyowe omu nteekateeka yangye, LC courts niziyamba munonga. Eky'okubanza twareeba ngu n'ez'okugarukanisa abantu, kugira ngu abantu babagarukanise, bahurire enshonga zaabo, babateeke omu buteeka. Hati aho ndeeba ngu niziyambaho okusinga obwire bwawe n'omuntu noomutwara aha pooriisi, pooriisi emuyoora teine kakwate naiwe, terikubamanya, terikumanya ekirikufaho, pyu, ekuhe neekurunda omu kihome. Okibitwara omu kooti, muze omu mishango, oriya ab'omutahi ebyo kwonka ijuka toza kubigamba ngu ogu ni neighbour waitu. Kwonka bo bariya abarikuba nibahozesa emishango aba LC nibo bamanya nk'abataahi, boona noza kushanga n'oriya naabaasa mwena ni munywani waanyu, hati oshanga aho baakora ki, baagyezaho okubagarukanisa. Hati ningira nti decisions za kooti nainga shi encwamu za kooti nainga okukoresa kooti z'ebyanga niziyamba. Niziyamba aho aho kugira ngu abantu babaase kubagarukanisa, baabaasa kuhurira enshonga z'abantu nk'oku ziri, kibanguhira abantu okubagambira amazima. Enshonga neija, Baba nibo aba LC baba nibo bashanga kandi bariyo nibagwera ki? Orubaju. Nibagwera orubaju, abantu babata mu buteeka, abantu baba nibo babaryanisa. Niho hakwizira ebizibu aho. Aho ebizibu niho bikwizira omu mwanya ogu bakubaire nibakora ki? Ogu bakubaire nibabagarikanisa ninga shi nibabateeka omu buteeka. Kyabaho nkashanga ngu akakiiko aka kakarya enguzi, omuntu akabateera ekikundi, yabareetera ati yabakwasiza aha meeza. Orikumureeba? Nshanga obujurizi nimbaasa kuba mbwine. Hati aho sebo local council, kooti egyo ningikorera ki? Hati wareeba kooti egyo ngu eri biased ninga shi ngu ekarya enguzi, noteekayo complaint yawe owa LC2. Oti nyine omushango, Nza ahaiguruho. Oti nyine omushango omu LC1, kandi nangwa nibibaho bingi. Oti nyine omushango omu LC1, oti kwonka nkireebeka LC1 bakampeereza ki, oshanga otaine bukakafu ninga obwire. Oti kurugiirira oku nkureeba, nindeeba ngu bakozire ki? Baine aku bariire. Baine aku bariire, tindikubeesiga. Nibamirayo ebintu betari. Tindikubimanya ebyo. Hati aho LC2 nawe nayeta fayiro nagira ati enshonga neya tukabareeta complaint egi n'egi, ahabw'okuba niwe LC2 hati ayenda of course we nagamba n'aba LC1 nabamanya ba chairman, ati enshonga y'ogu n'ogu n'ogu eri eti, hati fayiro mugyohereze tubaase kureeba. Bo bariya bacwamu enshonga yaabo kugira ngu yateeka complaint yatubeerera eki n'eki, mbwenu enshonga. So ah'okwirukira hariho. Ahabw'okuba aboojo aba nabo oine obu okabura kubeesiga ninga obumwe okakimanya. Mbwenu Na niinyenda ngu ogambe na Omunya-Uganda ari aha kyaro kye owaaheza kweshanga kyabaho okashanga ngu waaba involved omu mushango bakakweta aha local council court eshaaha egyo oku nyine kwetebeekanisa, oku nyine kwekompozinga na n'oku ndaagumizemu na n'omushango ogwo ahabw'okuba tikwenda nabwo otembere egaari omu mahembe. Mungaaniirire tuhendere akashonsho kyakabiri. Waashanga baakweta omu LC1 court oine enshonga yoona, iwe nk'omuntu ou baahababira niiwe tebeekanisa obujurizi bwawe, tebeekanisa abajurizi baawe obaase okubimanyisa kooti eyaakweta otakaagijeemera. Kandi niiwe oine enshonga zoona, iwe otakaashitamira aba LC1 Bamanyise enshonga yaawe nk'oku eri oine obujurizi obukumara. Then twaza aha ba aba kooti, ba member ba kooti ba chairman na vice. Chairman otakayegaruriza kooti wenka okagira oti nyowe ninye chairman ninye ndikucwamu. Mukore nka team. Ninteekateeka challenge ei bakufeesinga ninga shi ei barikureeba kandi ei twija kwongyera ku Kutebeekanisa n'okubashomesa nka TV West yaija yareeta omushomo gw'okubashomesa kugira ngu ab'ebebembezi babashomese courts oku zikutwazibwa, amaani gaabo nigakoma nkahi, nibaheereza ekibonerezo kikwingana ki, emishango nibagicwa bata. Oshanga nabo baineyo complaints okwe z'okushanga ngu Mbwenu shi hati itwe nibaza kutushashura sente zirikwingana ki? Mbwenu shi hati ninteekayo sente nainga tindikuziteekayo? Kugira ngu nabo of course nibaba bataine sente z'okukoresa, iwe nk'owareeta omushango noobaasa kurondayo akasente kakye k'okugura empapura, k'okugura obucumu, k'okubagurira nk'akabokisi k'amaizi nabo baaba bari omu kooti bariyo nibaza kucwa emishango bakabaasa kukora ki? Okunya kutari kugira ngu waabaha enguzi nainga oriyo noobaburayibinga kwonka kureeba ngu nabo baabaasa kwija kukora ki? Okwija kukora nka kooti. Mbwenu n'okuhiga abanya-Uganda abariyo nibatureeba kugira ngu kooti z'ebyanga tuziteekemu obwesigye. Ba chairman n'abakakiiko boona kureba ngu mwacwa emanja z'oburyo mutakaba kandi naimwe mwatandika kutanyaguza abantu n'abantu banyu b'ekyanga bakabaronda nibabeesiga muri abeebembezi kureba oku mwakubaasa okubatebeekanisa mukabacwera emanja z'oburyo. Naimwe abantu mutakashanga omuntu noomubeeherera noomutsibaho eki na kiriya kandi okashanga ebintu waakora ki? Waabisiisa. Ahabw'okuba kooti ezo ziriho okutebeekanisa Abanya-Uganda, okureeta obusingye omu maka g'abantu nk'eki twaba twabigambireho kugira ngu abantu babaase kugira obusingye tibaabaasa okuza omu kweshuka n'omu kooti n'omu kuhaisana n'okuza omuri ebyo byona. Mbwenu nibwo buhabuzi bwangye nainga shi ebigambo byangye by'aha muheru ebi ndikugambira abarikutureeba. Yeah. Ahandi nyikiriza nsiime management ya TV West okuguma nereeta puroguraamu nungi z'okushomesa abantu baitu ba butoosha ahabw'okuba tureebire kaingi abantu nibafa ahabw'obutamanya kandi abandi abantu batembera aha butamanya bw'abandi. Oshanga abantu baba batembera. N'obu murikureeta puroguraamu nungi nk'ezi, zongyera kushomesa Abanya-Uganda n'okushoborekyerwa n'okwetegyereza oku bashemereire kuba batwarize. Naiwe webare munonga okumoderetinga gye puroguraamu n'okureeta topiki nungi munonga na management yoona na n'abu nkureeba enyima ya za kamera. Mwebare, mwebare kukora omurimo murungi. Okuheereza eihanga ryaitu ahabw'oburungi bw'abantu boona. Mwebare munonga, Mukama abaheereze omugisha. Nasigara ndi Eliakim Atumanya Kapson, looya ninga shi omunyabiragiro, nzaarwa Kanyampumu Nyabihogo Kajara omuri Ntungamo District. Abakubaasa kuba baine ebibuuzo nimbaasa kubatsigira enamba kugira ngu okukira munonga aba LC1 nk'oku oine ekibuuzo enamba ni 0783 56 59 00. 0783 56 59 00. Mwebare munonga, Mukama abahereze Webare omugisha. kutuha akaire kaawe na n'okutusheyaringira aha bwengye bwawe na n'okubaasa kureeba ngu wakunda eihanga ryawe, abanya Uganda bakabenefitinga omu ki otairemu sente okashoma kandi kikabaasa naitwe kutugasira. Webare waguma naitwe puroguraamu ekiri Sisimuka. Itwe twakoma aha, paati eyasigara n'ey'omwojo waanyu Bisinsiino. Kaije nawe agire eki yaakoraho, na bwanyima aha shaaha ishatu ahendere puroguraamu egi. Gumaho, otarugaho sebo.